Hello viewers rok jotono sari kaham ang khe tabuk ama songbai kheto thang tongo ari phinani bagui hingkhe ama khe puila thang kha ang tabuk oro video sanani bagui nokla bwthakjak hingkhe ang bai baksa ana ani bwrui nasing tongkha ukuloko naidi ekku ani bwrui sini lama kwrwini bagui swng rubber bo amtui ma himo norok ani bini no chayatik kwrwi naitongdi ani bwrui ni address khe Kamalpur hasteo Dholai district o hingkhe chini lama bo hairpengma chini para ebakhai nok gana ni hingkhe chung thang tongo kheto ari phinani bagui chung rasta himtongo tabuk ama khe bwskango thanglikha ama ari gana thang suikha chungkhe tabukno ofurbai tongo. Hello viewers rok norok ani youtube channel no kisa support khaidi tei subscribe khaidi norok kisa ang norokni tini kisa support nangtongo ani khe kwtalni bagui ba ang channel kwtalni bagui asuk viewers rok faiya hingkhe siya 10-12 jon no khaikhe asuk cheratui hingkhe ani video rok sarojagui palokjak hingkhe ani ukuloko bini himtamo bwrui lama jani muitu mamajokta abo songnani korokni hani daktui bwrui najagui tamokhe sapor kabrok mwkhai tongo ta tabukhe kheto gana paisukhaikha taisa thangna nango bazar gana parani bazar gana bata bwskang norok amano nugui mankha chung asuk daktui nai himui paikha tini bazai songna logima liya ani kusu songrokno borokni bwsarok tongo jani puila hini chung borokno tubu liya kheto bo machine thangui tongkha choi tongkha tei chini logi sui masa paikha ani bwrui phano himnani kaham khai norok nugui mano ani bwrui bai kahim balu jagani phaimani belai harplik jaga himui mia achuk kaham khai norok nukmano iko bai khe himnai tongdi iko once ni kheto ta himnani klaina naijago tabuk klaiya nukha aro harpingma wngpaijak angkhe watui harping no juta rok kaipijak norok nugui mankhana chung tabuk kheto gana paisa paikha kochini kalipari bazar gana o ta tabuk o gana ni thang phuina bui uansukmani kheto laima thang painai hingkhe dakti kaham khai himdou maya klaijago nai bwrui dakti himui yathek maya khai ani ukulok ri tongkha ang khe video shoot khai tongo ta naimakhe watui kwrwini bagui kaham khe kheto rok chuya manliya mairok kaham khe bohroi maya hello viewers rok norok nainai de chini kheto no tabuk phunukgo no ebo khe uansa nok tola ni rasta ta aboni khema thango chini kheto ari nana bagui hingkhe norok naidai de chung tabuk kheto gana paisa paijak bwskang ama bai bwrui hingkhe chini kuina bazar dokan ni bungro rijak kuina bazar norok naitongdi chayakari ani youtube channel no norok naiui nugui mankhana ayang rasta tongo ebo khe dukan hingkhe.
tui kahat paike ni wati kaina Kheto ro borphaia paikechin kita ufano borphai ako ibukhe Kheto malikni taisa Kheto ta norok nainindi ibukhe tractor nalnugui bwskang chini chhui masa phaijak aboni khimang phari rwkha mala hinui abo pungaisi phaimani bagui chini nugui phaio ta khai aboni sagrui rwkha abo khe auto accident wngmani May June masni bolaro bai hinkhe ayang tongo chini bridge kwtal abo khe culvert ayang rasta sorok kwtal rijak ayang sorok kwtal ebo khe chini koina bazar nirok kali mandi nirok borok pora tongpaio chini yang rok mai borok hinkhe dorsong tak tonina chwng ari phinya.